soir où je pose les armes à tort. Je verse l'arme de ma plume. Je craque tel un amateur, mes rêves s'évadent à l'horizon, mes pensées se cachent. Mes nerfs sont au plus mal, à zéro de temps s'gâte, s'gâche. Alors assis, je regarde le ciel au travers de la noirceur de mon arme. Obscurci par des rêves d'illusion, mes espoirs coupés par des milliers de larmes. En plein tourment perdu, je me laisse aller aux drogues et ses dégénérescences. Me soulageant un instant de ses peurs, comme si de mes fils je revivais la naissance. Mais cela ne dure qu'un temps, qu'une seconde dans la mémoire du poisson rouge, qui comme moi erre, seul, avec l'impression que personne ne bouge. Que l'isolement est la meilleure des thérapies face à un tel rejet, frère. Serais-je si détestable ou coupable que cela en a l'air? Devrais-je donc m'isoler dans l'obscurité d'une pièce sans échappatoire? Là où seul dans le noir, je pourrais songer à la détresse de mon esprit, ces couloirs étroits. Pour qu'enfin, je l'espère, là, la lumière vienne jaillir de mon regard. Que sûrement les gens ne portent plus le même mépris et remarques à mon égard. Alors oui, je suis prêt à mettre une fin à cette histoire, mettre une baffe à mon cafard pour ne plus broyer du noir. Reprendre en main ce semblant de vie qu'il reste enfoui au fond de moi. Car après tout, je n'ai pas le droit de laisser fuir le moindre espoir. Je dois me battre pour avancer, me battre pour mes enfants, même si la vie et ses coups déplacés ont volé l'innocence de mon enfance. Je dois laisser le passé s'en aller, au fil du temps, pour penser au présent. Et même si l'un ne vint pas sans l'autre, je sais qu'il est encore temps pour moi de donner un nouveau sens à mon existence. Et même si l'horloge tourne, et que parfois avec elle le blues refait surface, je l'efface d'un simple souffle. C'est pour cela que chaque jour devant, mes larmes, elles coulent à torrents.